Right, tikulandirani ku presentation yathu tikuyang'ana Daniel chapter 3. Okay, I think takhala ndithu mu series iyi. Last time tinafika mpaka Daniel chapter 2 kumana pati kupitiriza ndi Daniel chapter 3. Okay, ndiye mu Daniel chapter 2 mongokumbusana inafika kuti no Nebukadnezar anaona maloto. Maloto anali okhudza ufumu wake. Kumasala ufumu wake okha komanso Mulungu amafuna mululira onano. Pali chinthu china chimene Mulungu akubweretsa kumapita nthawi ndicho ufumu wake pa dziko lonse lajani lapansi. So chifukwa chimene chichi Daniel anafika kuti no wamasulira maloto aja ndipo ufumu ina kuondera kwambiri. Kwa Daniel chapter 3 kai ufumu ina avesesa timaikona yosatembenuke. So Daniel chapter 3 ili fotokozera mbiri imene inachitika nthawi imene ya Babylon. So tiyambireni pa Daniel chapter 3 verse yake ya 1. Verse 1. Mfumu Nebukadnezara anapanga fano la golidi, msinkhu wake mikono 50 ndi thunthu lake mikono 6 analimika pa chidikha cha Dura, bwera la ku Babulo. Verse 2. Yeah, so tutaona kuno chinachitika njani ku Babulo. Ku Babulo fana anamuzari fanoli mutu wa golidi kuyimira ya Babulo. Mfumu ine ndi mutu wa Babulo, meaning to say Nebukadnezar mutu kumemera ufumu wake. Nebukadnezar malamulo wa Babulo, so mutu ndino amfumu. So Nebukadnezar anavesera ngati zili choncho angopanga chifano chonse yani cha golide. Tikamvesesa chinsinsi ya Daniel chapter 2 tivesana no zisulo seje mena nazika kwambira golide silver zingati zikamba kuchepa yani value paka zafika kumapita nthawi mwanjirena tiona nato no musiku alero pa Daniel chapter 2 pakuimbira maufumu amene Satana amafuna agwiritse ntchito kuti naonese ona kuti no atha kupanga anthu angwiro kapena anthu ajani anthu abwino komanda Mulungu koma mafumu saja anakanika. Ufumu umene unakwanisa kupanga anthu angwiro anthu amungu kuja uli wakamwala uja nikuona manadno anaulola kuti no mu masiku amafumu awa Mulungu wakhazikitsa yani ufumu ndio ufumu umene wakhazikitsa uzakhala yani nthawi zonse ndipo zononga osewa ndipo ufumu umene ati unasemedwa unalinga losemedwa popanda yani popanda manja. Tikaona muno bwino kusemedwa popanda manja tona no golide anthu amachita kumbe mumba silver chimozimozi paka na tikaona even dotet anthu amathaumba panga mjera ndi zina zotero. So ufumu umene sumapangana ndi munthu yeye unali wochekera kuti kumwamba anthu kulandira mzimu wake mukhala anthu asopano. So Nebukadnezar chimene chinampangisa apange zisiyewe yani ndi Satana. Plan ya Satana inali simple, inali apange ufumu umene Mulungu alibepo koma ufumu otapanga anthu ajani anthu abwino opanda Mulungu. So iyi inali plan ya ndani ya Satana imene anayika mtima wa ndani mwa Nebukadnezar, right? So tikaupitiriza so ndi ma studies otazaona kuti no kumapita nthawi kuliso jani Babulo, right? So Babulo kumapita nthawi akuyimira ndi kuti no kapembedzedwe kamene kazakhalepo kamene kazafuna ona kuti no wakakamiza anthu onse kuti alambireso fano la chilombo. Chilombo chapter 17 amakamba za Babulo. Chilombo chapter 13 verse 11 masika musimu 14-15 amakamba za fano la jani la chilombo. So zonse zitona no zikuyimira kumapeto ya anthawi achina Daniel akuyimira achina Shadrach achina Abednego akuyimira ino ndine pamene tili kumapeta jani anthawi. So zimene yata achita apapa zikuyimira anthu onse chifukwa tisaona kuti no Israeli ikuyimira Khristu mapeta nthawi. So sizo zona naipo Israeli atatoka anapo ambirimbiri koma gulu lonse linagwirizana ndani ndi Nebukadnezar ndatatoka amene anayima kusonyeza kuti mapeta nthawi nda Khristu ochepa amene azayimedi pa choonadi pamene Babulo azakakamize Khristu onse kuti asatere chilombo ndi kupembedza yani fano lake. Uko nangodusako koma ndithu zofunika tikafika kuchivumbulutso tizalowa ndithu deep kuvesa zinthu. Verse 2 Ndipo mfumu Nebukadnezara inatumiza kusonkhanitsa akalonga akazembe ndi ziwanga oweruza akulu osunga chuma mandoda ankhoswe ndi olamulira onse amadera abwere kuzulula fanoli adalimika mfumu Nebukadnezara. Verse 3. So akuita nali yese kuti abwere ndimo kaona apo potona napo
ndithudi awo izo ndondomeko za ufumu wa Satana. Tikamaona ufumu wa Mulungu umene umayendera kuti Yesu Khristu akhale mkati mwa mtima mwathu. Iyo ndi foundation ya ufumu wa ndani wa Mulungu. Pene tikaona foundation ya ufumu wa Satana amayika ndi kuti lamulo ayika zimene amazona zabwino kena ndadayika zinthu zoti zikakamize munthu akachite zachani zabwinozi. Chimozi kwa media nawo zaliya tengo wabwino ndi utani wazoipa. Mwanji dena ngati ukudya pa mtengo chimene ukufunika kwambiri ndikungoza zabwino nzoipa. Ningati uli ni zere meneyo ngati uli wanze usangaze nyani zabwino sufunika so Mulungu. Pamene opposite ufumu wa Mulungu nali mtengo wa moyo. Tusamuza kuti chimene kufunika kwambiri ndi moyo wa ndani wa Kristu Yesu. So apa tikuona ntithu Babulo kuti ndondomeko zakayendetsedwa ufumu wa Babulo ndikukakamiza kuti wonse akasale chinthu ngati chimodzi osati sukulula ufulu wa chipembedzo. Verse ya pamenepo akalonga akazembe ndi ziwanga oweruza akulu osunga chuma mandoda ankhoswe ndi olamulira onse amadera anasonkhanira kupereka fano adalimika mfumu Nebukadinezara nayimirira pamaso pa mfumu adayimika pamaso pa fano adayimika Nebukadinezara. Verse 4. Ndipo olalikira anafuwulitsa kuti akulamulirani inu anthu mitundu ya anthu amanenedwe osiyana. Verse 5. Kuti pakumva inu mawu alipenga chitoliro zeze sasi chisakasa ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse mugwadire ndi kulambira fano la golidi adalimika mfumu Nebukadinezara. Verse 6. Ndipo aliyense osagwadira ndi kulambira adzaponyedwa nthawi yomweyo mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Verse 7. So apa tikuona kunena kuti akuitana masogolero onse amene angathandize kukakamiza chani lamulo. Mapeta nthawi iso zakhaso chimodzi na anthu onse amene angathe kukakamiza lamulo azayitanidwa pamodzi. Mwanjira ina izakhala uthenga amene uzapite dziko sayani lapasi and Babuloni imene azathandizire kwambiri kunena kuti dziko lapasi likawo kungane mususana ndi ndani ndi Mulungu. So kuti mukamva nyimbo ali Satana akwane ndopembeza. Now tikamva national anthem timatani ali Simon Joel. Mukamva nyimbo zachani nyimbo zakumpira anthu amazadamba kuvine nyimbo zakumalira anthu amazadamba kutani kulire. So nyimbo zinala papa zine nyimbo zonera kuno zimafuna kumpangisa munthu kuti afike pokuti akangova nyimbo zozati munthu mwina akumva zina zakera angova kuti basa ra agwada atani apemphere nkhani yake nali imene. So nyimbo zinayizo kuti nyimbo zachipembedzo nyimbo zimene timatha mazimba tuna abantu kufuna tipembedze nyimbo zimene zimayimira kuti kumene kukuti anthu zisavuto tatani apembedze kumene kuti zimachitika mchiyani tatiyembezana. Verse 7. Potero nthawi yomweyo pakumva anthu onse mawu alipenga chitoliro zeze sasi chisakasa ndi zoyimbitsa zilizonse anthu onse mitundu ya anthu amanenedwe osiyana anagwadira nalambira fano la golidi adalimika mfumu Nebukadinezara. Verse 8. Ndi muone ati anthu osanalambira. Verse 8 ati chifukwa chake anayandikira akasidi ena nthawi yomweyi naneneza Ayuda. Verse 9. Anayankha nati kwa mfumu Nebukadinezara, mfumu mukhale ndi moyo chikhalire. Verse 10. Inu mfumu mwalamulira kuti munthu aliyense amene adzamva mawu alipenga chitoliro zeze sasi chisakasa ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse agwadire nalambire fanolo la golidi. Verse 11. Ndi yense osagwadira ndi kulambira adzaponyedwa mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Verse 12. Alipo Ayuda amene munawayika ayang'anire ntchito ya dera la Babulo Shadrach Mesach ndi Abednego amuna a mfumu sanasamalira inu sanatumikira milungu yanu kapena kulambira fano la golidi mudalimikalo. So apa kuti mangosanatu akubwera kwa mfumu kuti inu awo ndi mafumu amene munawatani munasankha anthu akuti akhale mu ufumu wanu ndikupasanso maudindo. Now tikaona muno bwino zimene zinayizoona Nebukadinezara anawasankha. Tikapita pa Daniel chapter 2 mune mungowerengera pamenepa. Daniel chapter 2 verse 49 Verse 49.
Pamenepo Danieli anapempha mfumu ndipo anayika Shadrach, Meshach ndi Abednego ayang'anire ntchito za mdera la ku Babulo, koma Danieli anakhala m'bwalo la mfumu. So muchizungu ati Danieli anakhala pa gate la mfumu. Gate ndiyoti ndi bwalo pamene pamachitika zonse ma councils zonse. So apa kuti onesa no Danieli anapempha mulole anyamata atatu akhalenso ndi manja ndi maudindo salesana ndi ntchito amakira ntchito Babulo. Kona apa zofika kuti mukosana jamuna pasa maudindo aja sakubvera ndi nani inuyo wani komanso sakulambira ya mfano kapena kumvera chani mawu achidole. Okay, funso wanga ndi makhanda kuti Nebukadneza popanga chifano chimene chichi amaganiza kuti chifano chodi ni mulungu kuti anthu achilambire niyasusaneza sali mwina anongofuna khali against ndi maloto amene Daniel 2 aja kuti mfumu wake ukhala mutokha pakati pabwera mfumu ina mathayi zimbweraso mfumu ina kenako mapazi amwe mfumu ina ndi mwina ya amafuna onese kuti chiwichino chanachipanga cha golide chonse kuti ukhala ngati mfumu wake undi wamuaa kuti sinjoka mwina amafuna kuti apange council of dreams aja nkhani yaikulu inali imeneyo. Nebukadneza samakhu okay Nebukadneza zoti anali munthu opanazere kunaweza ite chita kupanga ichi koma nkhani yaikulu inali kuti no ufumu wake uzatani uzafika nthawi uzatani uzapita tinoza nyabe. So iye amafuna kuti no amafuna kuti anthu amvesere kuti ufumu wake suzatani suzachoka ya fano ndi limene lili basi mmene ndaona ndili limene ni golide basi. So manje ina nkhani inali yasiya sifati inali nkhani ngati nena kuti Nebukadneza ana ufumu wake tikaona muno Babulo mene analili anamangira ndi mageti zazikulu nona no panali ndithu msindo wa Euphrates zimene madusa mu Babulo mano panali mageti zimene zimalowa kati mwaja mwasinjemwe anthu amatha ngati ungaonesa dusa msinje kuti uganiza lokalowa nkati muna nkati kati munaiso mageti so zina anali ndi chikhoma choti no even magamera ya amatha dusana yeti so zinali zovuta kuti munthu ungaganiza kuti ungapita ukagonjesa Babulo ndi anaganizira ngati singatheke kuti anthu agonjese Babulo ndi chifukwa choti noti kuli wina akakukira yani kati mwa Babulo ukhaonivese. So inali nkhani nati munthu amene sagwadira fanoli noti munthu amene akunena kuti afumu utha kutani utha yeti. So nkhani yaikulu tikati tione chimene chimapangisa no anthu even mwina ati imene no anthu akapezere akupha anthu awo chimakhala nawo kuno zimene iweyo kuyimira zamba kususana ndi boma la nthawi imeneyo tinozanele iwe twakhala nawo tuno iwe zandali munaso libe nazo ntchito yeti koma chifukwa nawo tuno ukukhanga tuno ukunena zinthu zisusana ndi ya lamulo kapena zisusana ndi boma zimona nati iwe ukubweresa ndo chiopsezo. So zimene anapanga makosa nawo kwa iwo china chinthu choti no chikukhuza chani chipembedzo chawe kumana boma zimatenga kuti no izi zikukhuza chani chitetezo cha ufumu wathu. Fana anthu ngati sagwadira fano ndeti anthu akususana ndi zoti Babuloni zofika mpaka leka ndimene sote mavesesera sote kamakamba za lemba la chilombo ifuna ikhale chinthu chinati no boma likhazikike nati no ichichi ndi ndimene chikupitisa pasogolo chani ufumu wathu yeti pamene kwa ife akhristu zekhe chinthu chinati no ichichi chikukhuzana chani chipembedzo pamene pamene tingavesese likamati lemba la chilombo ndinalesa zakhale mkhristu weniweni sangagwadire yeti boma leni loti onati no ulamulawo ukupengera chipizo nawonso sungagwadire ndikhoya limonse nene ndiyo kuti unaweza khala no palisa ndi ziwiri zimene zatani zakumana pamalo amosi right. So apo pati uthakunaso no tikamaza kamba za lemba la chilombo tizakhaso kuonaso nkhani imene tizindilize ndani ya verse 13 pa music pa zoimba panali kabuku kena kakena kalenga pa effects of secular music anakambapo kuti munthu kamangomvera pena mwina kungomvera awasati wakhala ndi tension yokumvera kumangomvera nyimbo zichapa awungolutsa zimalowa bene mkhutu mwako pena kozimazakuyambisa reaction weposatuwa unaphuzira liti kana unaphuzira kuti nde
Shadraki Meshaki ndi Abednego mwina sanali familia ndi zinyimbo zija ndikalamuna zimavuta kuti zapanga affect kuti apeze kuti nawo atani alandira nawo pa verse 9 pa verse 7 amati anthu onse akangomva chitoliro apeza kuti ayamba kukwanira komano aujenga atatu awasanka pangana sema bana na alright tukuzo mbili verse 13 awatijani verse 13 pamene Nebukadinezara mkwiyo ndi muugali wace anawuza abwere nawo Shadraki Meshaki ndi Abednego ndipo anabwera nawo amunawa kwa mfumu. Malagaipo mwana wenepe so anyamata amene awa zitachitika izi anatenga pamaso pa jani pamaso pa mfumu tikazawerenga muna tingo kupita ako apape mungogwera ko ndi mupita ku Mateyu chapter 10 teza mbiri ndi mazifusa ine mwana tikamaona uloswa Yesu Kristu mena anapereka anena kuti no uthenga uzalalira kwa mboni uthenga ufumu uzalalira kwa mboni kumano ali Yesu Afrika zawo mvesese uthenga tikapita Mateyu chapter 10 Yesu anakamba china yake chonena kuti manika 10 verse 17 ndi 18 ndiye verse 17 koma chenjerani ndi anthu pakuti adzakuperekani inu kwa akulu a mlandu nadzakukwapulani inu m'masunagoge mwawo verse 18 ndiponso adzamukananu kwa akazembe ndi mafumu chifukwa cha ine kukhala mboni ya kwa iwo ndi kwa anthu akunja verse 19 mwana amenewe atikuti khayani mboni so chimene chizamukusati uthenga usopiteso pasukulu kwambiri chida chimene Satana amagwisa ntchito kuzimisa moto wa Mulungu ndiyo timati persecution kapena ukali imene amayika mwa anthu ake kuti akasusane ndi atumiki a Mulungu chimene Mulungu samagwisa ntchito kwambiri kuti uthenga wapite pechani pasukulu chifana tuno anthu akamba kususa uthenga wa Mulungu mwina akumangise chani ndimwe akusaso uthenga wa Jordan upite pasukulu chifana ukamangida akulisaje watumikira wapita khoto kuja kukakhala marine documents iyo second evidence yona no Mulungu wapangira dala nakuno chimene Satana akugwisa ntchito ngati chida chake iyo apangise situation moyo apangise uthenga wake utani ubwere chinaso chimene apa ndikuona chona tuno Satana akulolera kuti no akhale ndi ulamuliro pa zinthu zonse akulola kuti no tikaona mfumu iyi nayi ndi ndalama zonse nayi ndi chuma chonse nyimbo kutchuka zonse inaisa kukakamiza anthu apembedze imene achina Daniel chimene anacho ndi ubale ndi nani Mulungu inde panopa Khristu amatha kupeza chuma amatha kupeza zosowa za pamoyo wawe kumano kuti ufike poti no achifika kuti walemera penipeni mu dziko lapansi ndikupyola miyezo mafuno nayo tuno kuyendera ndondomeko za ndani za dziko lapansi basi ndondomeko za ndani uchite chithupho apa kapena uzafinya anthu ena usamalipire bwino so tona nayo tuno chuchitika apa ndi chani chitika machina tuno tikuona ndithu kusiyanisa kwa mafumu awiri ufumu wina wa dziko lapansi uli ndi chuma chonse zonse zimene mungakambe maphunziro nzeru mphamvu chani ene mfumu wa Mulungu chimene chizakuonjesa ndi chimodzi chokha ubale ni nani ni Mulungu basi Mulungu afuna asiyanise natuno utati mwapase anthu china chilichonse chimene dziko lapansi pananinga pange offer wapase china chilichonse versus munthu angokhala ndi ubale ni Mulungu chimene amangisa anthu akhale olungama ndi chani uza no kwapita nthawi zaonekera tuno anthu okhala amene ndi Yesu mkati mwa mtima mwawo amene pangisi amene angakhale utani olungama so chimene chichitika apa so Nebukadinezara wakwiya kena waliya verse 15 verse 14 okay Nebukadinezara anayankha nati kwa iwo kodi mutayodala Shadraki Meshaki ndi Abednego kusanumikira milungu yanga ndi kusambira fano la golide ndinalimikalo verse 15 abiriza mukavomereza tsono pakumva mawu alipenga chitoliro zeze sasi chisakasa ndi ngoli ndi zoyimbitsa zilizonse kugwadira ndi kulambira fano ndinalipanga chabwino koma mukapanda kulambira mudzaponyedwa anthu yomweyi mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto ndipo Mulungu amene adzakulanditsani m'manja mwanga ndani
verse 16. taona amenepe so nkhani ndionena kuti attitude ya mfumu yaku Babuloni ndithu ndi attitude yokera kwa ndani kwa Satana angakulandiseni manja mwanu ndani, right? So ndithu mfumu yaopseza makusana ngati mungagwade zabwino koma ngati simugwada anene kuponya mnyani munyanjo pa dziko lapansi panopa tikuzaponyedanso muchani mu nyanjo eri Timote Paulo anemba kuti bwino onse okhala mwa Kristu Yesu azakumana ndi chani ndi mazunzo amene pa dziko lapansi panopa kuti muzafika poti simutha kugula ndi kugulisa simasewera amene eri munthu ndere apa ndere masiti rates silingapereke ndere magesi silingalipire madzi silingalipire eri ndere kusika silingapite ndi mazunzo osale amasewera mwanji leno zakhati uli locked out dziko lapansi akutsekera kunja eri awo ni mazunzo stage 1 eri stage 2 ndiwona izafika pano anthu atayambe kuaphana stage 2 eri kena kwezafika stage 3 yonena kuti no tentengwa unongeratu pakamozi mano mulungu azatani azatitetesa kumene chimene ndikuona apa nchonena kuti no chimene chikuti pangisa ife tikhale ndi chisomo kuti tikayime pa nthawi ndi chani tateni Yohane muta vesi ya Yesu jana kamba zinanu palibe chikondi choposa ichi Yohane 15 verse 13 ali 15 verse 13 15 verse 13. Palibe munthu ali nacho chikondi choposa ichi chakuti munthu ataya moyo wake chifukwa cha abwenzi ake. So palibe chikondi choposa ichi kuti munthu akataye moyo wake chifukwa cha ndani cha abwenzi ake. Tikaona muno bwino anthu amene ali abwenzi ake Mulungu azalowa kutaya moyo wawo chifukwa cha ndani cha abwenzi awo. Moyo kuti no ntchito ite zafika povuta ifa even mabanja sazathe noni that even azibale azatidula eti dziko lapansi zatidula ngati mapeza mipingo ina yake zatidulaso zakhala ngati ulipo wekha pa dziko lapansi pa nthawi tiona nato no Daniel sanayini makosanawo mapana amenepe ni mazifaza Daniel sanaipo chifanya tikaona muno bwino makosana amene amachosera ku Israel kubwera ku ana ndi Daniel tuba ku school je atamaliza ku school nkhani ya ijerefika anthu aphedwe basi anapemphera ndi Daniel analota maloto kena kuno anamasula kwa mfumu eti koma paja awandi Daniel amakhala kusiyana Daniel amakhala ngati maofisa bwala la mfumu amakhala kwina nde kumene anali kuku anali kufokisa ndi plane ya Jula ndi anazara makosana atani apezadiwo sana agwada atani ayimirira. So chimene mafuna ndinene nchonena kuti nthawi zina timatha kukhala tuno tikukhulupirira koma chifukwa tino tikudalira pa wina ake kuti asogolera panganyani ere kuno kodi amene asogolera panganyani because tino china chachitika pa dziko lapansi so choyambira chimene anthu amafunsa nchotero kodi asogolera nkhani imene akuiziwa right why chifuna afuna aziona tuno reaction yawo ndiyotani kuti iwo aziona osalange chani mwana chimene ndifuna nene nchonena no mapera nthawi alisazaima pa chikhulupiriro cha yekha ngati madali ya chikhulupiriro cha munthu wina ndizakhala zovuta chifana no anthu ambiri gulu lambiri zapita ndi dziko lapansi maisraeli ambiri apapa ndikhulupirira pananso muna asogolerawo ma leaders makambani leaders yani aliyense anagwada anayi atatu okhala simene sanarani sanagwade zimene zizovuta kwambiri munthu upange so anthu anati chani kwa Nebukadnezar so anaende chikondi chachikulu makosana ndi chikondi chokha chimene chingapangise munthu kuti akatani akayime ndipo chikondi chimene chi Bible imatuzafuna kuno chikondi chimene chimamwazidwa mitima yathu kuzera mwa mzimu umene iye watani watipase so kuzera mwa mzimu woyera okha ndi pamene ifeyo titha kukhala ndi chikondi chimene kuti tikathe kuyima even when it was over the mess televisa ndawo yani verse 16. Shadrach, Meshach na Abednego anayankha nati kwa mfumu Nebukadnezar sikufunika kuti tikuyankheni pa mlandu uwu verse 17. Taonani
mulungu wathu amene timtumikira akhoza kutilandisa mng'anjo yotentha ya moto natilandisa mdzanja lanu mfumu. Verse 18. Imanika ipo. So anthu akumvesesa anena kuti no mulungu amatha kutani kulandisa. Anaziwa abatipo kuti mulungu amatha kulandisa. Choyamba mene Nebukadneza ankapita ku Israeli anapha anthu onse. Anthu ambiri anaphedwa. Tukumbukire pa 2 chapter 36. Anthu ambiri anaphedwa. Koma osala ena onsewo ananyamulidwa pita kuti ukapolo. Tinowasanebe. One wewe japana anapulumuke. 2 haija ankanatuno anthu onse amene ali ngati anzeru atani aphedwe ese sanapempherewo mulungu sanatani analandisa. Tinowasanebe. So izi samangowerenga chifukwa kuti no samangonena kuti no awerenga pena pake ya ayi amanena experience yawo ndikula tinowasanebe. Ndimafuna nena kuti anthu amene azakwanisa kuima pa chisautso chosiza natokhala amene ndi ubale ndi mulungu. Chikhulupiriro chawo chakhala chikukula ndi kukhwima osalifa ntchito zimene akupanga machifukwa chikondi pa mulungu chakhala chikukula. Chidziwitso cha pa mulungu chakhaso yotani chikukula. Ndipo akuziona kuti angakhale kuti no tikufika chisautso chosiza chichi mulungu yekha amene angatitani angatilandisa. So ali ndi experience yokwanira imeneyo kuti no mulungu atitani atilandisa. So icho ndi chinthu chachikulu chimene tofunika nafenso titani tikhale nacho. Osati no mavuto akakubwera pamuno mulungu kodi ine ifo yani basi siyandero kupemphera basi, right? Most people pamene koma mulungu afunisa kuti no tilimbe mtima mwachikhulupiriro. Kuti pamene takumana ndi mavuto tizitha kupemphera Ambuye mavuto wainde musachotse komano ndipase ndi chikhulupiriro ndipase ndi mtima oleza mtima ndipase kulimbika so mwachikhulupiriro tino ndikwanise kudusa ndi kupyolera mujani mavuto. Mkristo akamapemphera chonje ndero amba kukula mu uzimu. Tempeza ndali yani. Verse 17. Yeah. Taonani mulungu wathu amene timtumikira akhoza kutilandisa mng'anjo yotentha ya moto nadzatilandisa mdzanja lanu mfumu. 18. Koma akapanda kutero dziwani mfumu kuti sitidzatumikira milungu yanu kapena kulambira fano la golide mudalimika. Verse 19. So Mkristo so china yachikulu chimene fati chizwe chinatino pali nthawi zina mulungu samankhala ngati mene ife tikufunira. Ichonso it deserves maturity. Munthu amafunika kuti munthu azitha kuzindika imene chamafunika khalidwa kulaso muzime. Munthu ukakhala wankulu mwana sumango pasana isakufa ndifuna mfuti iwe so kangulani mfuti akaziphananga, right? So ana akakhala kupempha zinthu suma pasana chimene akufuna chifukwa makhala ndi kholo kuzazi zimene zingasatire. So mulungu so ndi kholo lathu amaza zimene zingatani zingasatire. Akhristu ena amene amakula mu uzimu ndi chikhulupiriro amazati apapa mulungu sangati basi chifukwa chakuti ndapemphera inde koma ngati sandi basi ndi paizolinge kuzindena either ndidikira amene sizoyenera. So anthu anafika pamene papo kuti uzindika kuti Ambuye ife takhala tupemphera kuti mutisunge ife ku Babuloni kuno. Tupempheraso kuti no mulungu muzatisunge mpaka zabwerere. Koma nazafika apapamo kuti no tipembeze chifanochi ife silingalole kuti tani tichimwireni. So anthu anafika kuti no akula mu uzimu ndipo akhwima moti sangagwere mayeso amene wayi. Tempeza ndawuli ya. Verse 19. Pamene Nebukadneza anadzazidwa ndi ukali ndi maonekedwe ankhope yace anasandukira Shadrach, Meshach ndi Abednego na anayankha nati asonkese ng'anjo kasanu ndi kawiri koposa umo amasonkezera. Verse 20. Now verse 20. Nauza amuna ena amphamvu amkhamu lake la nkhondo amange Shadrach, Meshach ndi Abednego ndi kuwaponya mng'anjo yotentha ya moto. Verse 21. Pamenepo amuna awa anamangidwa ali chivalire zofunda zawo, mayala awo ndi nduwira zawo ndi zovala zawo zina naponyedwa mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto. Verse 22. Yeah, so ka 7 ndito kukamba za utunthu. So 7 mukamba za utunthu. So chisautso cha kumapera nthawi akuchicha tuno ndi chisautso imene sinatani sichinakhalepo. Moto matenthe ndikutenthesa ka 7 ndero ndikupangisa utenthe kwambiri. So
unali ndithu utunthu wakutentha kumene kungatenthere completeness so kutentha meko kusuna kamasewera so atanagwira anthu anongwambanga nthawi imwe ndikapwenyera muti moto basi fani mfumu inayi itapsya mtima kwambiri so ifeso akuza ifuna tuno pazakhala ndithu anthu amene atimunene kuwerenga Daniel chapter 7 okay Daniel chapter 7 verse 13 to 14 verse 13 Ninaona masomphenya a usiku sorry Chilumbuzi chapter 7 verse 13 jebani Chilumbuzi 7 verse 13 to 14 aliyo Chilumbuzi 7 verse 13 and 14 Ndipo mmodzi wakulu anayankha nayena ndi ine iwo ovala zovala zoyera ndiwo ayani ndipo achokera kuti verse 14 ndipo ndinati kwa iye mbuye wanga mudziwa ndinu ndipo anati kwa ine iwo ndiwo akutuluka mchisauso chachikulu ndipo anatsuka zovala zawo nacheresa mwazi wa mwanamkosi yeah so kumapeta nthawi akuti pasakhala chisauso yani chachikulu kuma pasapezeka anthu ena oti azakwanisa kudusa mchisauso chiti chimenechi tentibwere mndana chapter 3 so anthu ataponya mmoto mmene mumo zinakhala mundani verse 22 aliya verse 22 Motero popeza mawu a mfumu anafulumiza ndi ng'anjo inatentha koposa lawi la moto linapha iwo aja ananyamula Shadraki, Mesaki ndi Abednego so moto unali otentha kwambiri kuti mmene amaponya moto unanazireta moto kamaka even kuyandikira umafa kutenthe so atawaponya makosanawo akuzati moto watani atentha even makosana amene amaponya anthu right so swena moto amasewera nkhani yaikundi imeneyo so anthu anayi ndithu madoda anayi ngati anamphamvu zawo matangoponya moto anthu anapezana nani apya nawonso amwalira tiye ndiye kuti ya verse 22 Motero popeza mawu a mfumu anafulumira apitiriza verse 23 verse 23 ndipo amuna atatu awa Shadraki, Mesaki ndi Abednego anagwa pansi omangidwa mkati mwa ng'anjo yotentha ya moto verse 24 Pamenepo mfumu Nebukadineza anadabwa nawo kamsanga nanena nati kwa mandoda ace kodi sindinaponya amuna atatu omangidwa mkati mwa moto anayankha nati kwa mfumu inde mfumu verse 25 anayankha nati taonani ndili kuona amuna anayi omasuka ali nkuyenda mkati mwa ng'anjo ndipo alibe kupweteka ndipo ndi maonekedwe a wachinayi akunga mwana wa milungu verse 26 so akuti ndikuona kuti ali anthu angati 4 koma ndaponya anthu angati atatu mwayikumbukira lonjezano la Yesu Khristu ndipo mwede itena mauno pamene pali awiri pali atatu osonkhana mu dzina lake nenso nipati ndikupombe chachikulu chomvetsa pamachonera kuti no muzonse zimene tizadusemo zonse zimene tikudusamo Yesu Khristu akhalabe ndi ndani ndi ifewe makamaka tikakhala tikudusa mnyanjo yeri tikamadusa muzokhoma ankhale nthawi tidziwe ndi kuzindikira kuti no Yesu Khristu akhala akuyenda ndi nani ndife ndipo sangalisiya ndi lonjeza ndithu lalikulu limene lilipo so anaona wachifana akuoneka ngati mwana wa milungu ndipo zinthu zikamanda akuoneka ngati mwana wa mulungu kumabe ndi nkhani yomwe imene akukamba kuti amaoneka kuti no wachifolo sakuoneka ngati apa dziko linapasi yaya amaoneka kuti no ali ndi umulungu wina wake right ndete mpeza ndali yana 26 Pamenepo Nebukadineza anayandikira pa khomo la ng'anjo yotentha ya moto anayankhula nati Shadraki, Mesaki ndi Abednego inu atumiki a Mulungu wamwambamwamba tulukani idzani kuno pamenepo Shadraki, Mesaki ndi Abednego anatuluka mkati mwa moto so ndi bwino kukhala mu moto muni ndani ndi Yesu Khristu so anthu anapeza kuti no mfumu inafika pozindikira anthu adi ndi otumikira Mulungu akuti akumwamba tisayale funso lake imene anawuza ndikakuponyani moto ni Mulungu kuti amene angatani angakulandiseni so inayi ngati challenge ndithu koma nazere no ni kumwamba yekha amene angatani angalandi so Nebukadineza nazo kuti naye amwe zimene mapanga zidi neni muukira adi Mulungu akuti akumwamba chifukwa amapanga chifano chakuza zimakupanga
so adabwera anthu wapo musidana zara think ni Mulungu yekha mwambe winatani wapo musanthu izindariya 27 ndipo akalonga akazembe ndi ziwanga ndi mandoda a mfumu atasonkhana anaona amuna awa kuti moto unalibe mphamvu pa matupi awo losauka usisira mutu pawo ndi zofunda zawo zosasandulika fungo lomwe la moto losawomba. Verse 28. Nebukadinezara ananena nati, alemekezedwe Mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego, amene anatuma mthenga wace napulumutsa atumiki ake okhulupirira iye, nasanduliza mawu a ine mfumu, napereka matupi awo kuti asatumikire kapena kulambira mulungu wina aliyense koma mulungu wawo. Verse 29. Yeah, so abo tibothaona no zijamana no izi zikamazijira zakhala mboni kwa ndani kwa anthu onse muona anthu osajana anaitana pamodzi pache anapeza kuti akuchitira no mboni unati pali mulungu wina amene unati wamusatira sangolole bachira chuchitikire ukamuyimirira iyeyo, right? So chizimene amayimirira anthuwa zilalukira no mulungu nayeso anayi nawe ndipo umboni unafika apo chifukwa no Nebukadinezara anaitana anthu onse olamulira mu ufumu wake ku Juda. Ndio kuti no umboni umenewo wokuti no sanaphe unapitanso kuti ku Babulo kosete. Right, ndinaliya 29. Chifukwa chake ndilamulira kuti anthu aliwonse, mtundu uliwonse ndi amanenedwe aliwonse akunenera molakwika mulungu wa Shadrach, Meshach ndi Abednego adzadulidwa nthulinthuli ndi nyumba zawo zasanduka dzala, popeza palibe mulungu wina akhoza kulanditsa motero. Verse 30. Yeah. Verse 30 pamene mfumu inakuza Shadrach, Meshach ndi Abednego dera la Babulo. Yeah, so tona natno abapandi mfumu no imene ikupanga no chinthu chimene Mulungu sapange. Mulungu sakakamiza munthu mwana mfumu ikuona sinanga ni mfumu ya ku Babulo ikupanga zinthu monga nene anthu ababulo apangira kuti pamene zililimu aliyense amene ananyoze mfumu aliyense amene afunga atani aphedwe basi mwana. So ikubweretsa ndithu malamulo akuti mene maufumu a Babulo amayendeseredwa. So ikuti aliyense amene akanyoza basa aphedwe. Mwana nkhani ikulu ndiyonena kuti no Babulo imalamulo a dziko lonse la nthawi imeneyo loziwike denenso loziwika imalamulo ndi Babulo. So lamulo imene linapita ku dziko lonse lapansi chimozimozi ngati imene amati Efero wakwera mauthenga amene apita Malawi kwina kulikonse orakhala kumudzi kotani uthenga woti Efero akwera umafika. So uthenga unato pali mulungu wina amene ali wamkulu kuposa milungu yonse unafika ndi dziko lonse lachani lapansi. Ndikhulupirira timozenepe zimene zikuchitika chifanana na anthu kuno anayimirira pa ma principles amene andondomeko zachipembedzo zimene amatani amaziziwa. Izizi ndi chisanzo chabe cha amene kumapita nthawi zakhalira unatuno anthu amulungu akazayima pachoonadi uthenga wa chikhulupiriro chawo ndi kulimba mtima kwawo uzafika bwanji pena paliponse. Chimene chapangitsa kuti no uthenga ufike patali ndi chifukwa chonena no zimene azakumane nazo sizabweza mbuyo kuti afe basi tikusiya mulungu tasiye ayi koma zimene zapangitsa kuti chikhulupiriro chawo chikhale urani chikukwera. Ndipo anthu kuona amwe anthu akumana ndi zinthu zimene sakubwerera mbuyo zokhala bwanji anthu ambiri pamene asabwereso kuchani kuchoonadi. So izi ndi chithunzithunzi cha zimene zizakhale mapena chani anthawi. Alright, with that, this is presentation number 1. Amen.